Bha mise a' dol do Sgoil Chladaich Chirceboist ann an Uibhist a Tuath. Bha e mu chòrr is mìle bhon dachaigh agam. Chaidh mise sin, chaidh mise gu sgoil àraidh sin. Ò, chaidh, tha sin ceart. Dè an sgoil às an robh sibh? Nuair a bha mise ag èirigh suas, bha mi a' dol a Sgoil Dhùn Sgealair ann an Uibhist a Tuath. Ciamar a fhuair thu chun na sgoil? Ò, bha mi a' coiseachd air an sgoil. Dè na cur-seachadan a bh' agaibh? Ò, bha tòrr dhe na rudan sin againn. A rèir dè an t-àm dhen bhliadhna a bhiodh ann. 'S dòcha nam biodh muid latha garbh earraich, mar sin, ach 's dòcha gum biodh sinn air a ghaoth cho làidir 's a bhiodh, agus bhiodh sinn a' togail ar seacaidean suas air mullach ar cinn, agus gaoth a' lìonadh suas na seacaidean againn, bhiodh i gar sìobadh, agus bhiodh sinn a' cluich mar sin, tòrr againn a' dol timcheall a' cluich sin, mar gum biodh muid coltach ri plèanaichean a dh'fhalbh mar sin. Bha sibhse ris fhathast, tha mi cinnteach, cuideachd. A' ball-coise, bha sinne ris cuideachd. Bha mise ceart cho math riut fhèin, so, ri ball-coise. Agus uaireannan eile, 's dòcha gum biodh muid a' togail, dhèanadh muid bòrd mòr, crogain jam no rud mar a bhiodh falamh. Lìonadh muid iad suas, bhiodh sinn a' dèanamh bùth a' bhòrd, bhiodh sinn a' reic a h-uile sìon mar gum biodh cluich mar sin, ach gum biodh airgead againn. So, nuair a bha thu a' cluich ball-coise, dè na goals a bh' agad? Bhiodh dìreach 's dòcha jumper no rudeigin air a chur mar sin, no 's dòcha, cha bhiodh muid airson clach a chur ann air eagal 's gum biodh muid a' tuiteam air a' chlach. Agus an-còmhnaidh 's e jumpers bhiodh sinn ris. Dè bha na dèideagan agad? Ò, tha teddy bear agus bicycle agus roller skates agam. Dè rinn thu nuair nach robh dad agad ri dhèanamh? Ò, bha mi a' seinn pop songs, seinn. Ò, uill, nuair a bha sinne, nuair a bha mise òg, cha robh mòran cur-seachadan ann, ach bha sinn gu math toilichte, agus an rud bu mhotha a bha mise ris, 's ann a' falbh le bicycle. Bhithinn a' fighe 's a' leughadh agus a' cluich cairtean, a' cluich geamaichean, còmhla ri mo pheathraichean, nuair nach biodh muid a' trod, agus còmhla ri clann às an nàbachd fhèin. Bhithinn a' dèanamh bàtaichean beaga le pàipear-naidheachd. Bhithinn a' dèanamh sin aig an taigh againn. Ò, tha, tha, ceart ma-thà. Ach cha robh ùine, cha robh tòrr ùine againn idir a bhith le cur-seachadan, bha muid a' dèanamh obair mòine agus bha muid a' cuideachadh mo mhàthair ri tòrr ghnothaichean. Feur is togail bhuntàta, cur bhuntàta is a' togail bhuntàta. Uill, nuair a bha mise a' fàs suas, cha bhiodh bùithtean againn mar sin idir, às am biodh muid a' faighinn biadh mar aran is lofagan is ìm is càise mar sin. Thoradh, dh'fheumadh muid a bhith a' dèanamh a h-uile sìon sin sinn fhèin. Agus 's dòcha uair is uair gun tigeadh bhan timcheall air feadh nan taighean, 's gheibheadh muid 's dòcha rudan mar gum biodh jams, rudan annasach mar sin. Ach cha robh biadh againn mar a th' againn an-diugh idir. A bheil sibh a' smaoineachadh gum bi sibhse nas fheàrr dheth na tha sinne an-diugh? Ò, uill, tha a' cheist sin gu math furasta a fhreagairt. Tha a' chlann ag èirigh an-diugh suas, tha iad cus nas fheàrr dheth na bha sinne. Uill, tha diofar mòr anns an t-saoghal às nuair a bha mise nam nighean bheag 's mar a tha thusa an-dràsta. Cha robh television againne gun robh sinn 9 bliadhna a dh'aois, bha mi 9 bliadhna. Ach bha barrachd càirdeas eadar nàbaidhean is caraidean. Bhiodh daoine a' dol a chèilidh air a chèile. Ach feumaidh mi ràdh gu bheil, tha e doirbh a ràdh an robh sìon nas miosa no nas fheàrr, tha e dìreach diofraichte.